Lŏm kơkuh abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduôn tơ mơ̆n ƀôn sang, lŏm tơ lĕ mơ̆ng lŏn čar Thái Lan. Ră anai lơ 14, blan 4, thŭn 2025. Brơi abih bang met wa khua mơduôn hiam drơi jăn suaih pral. Brơi ƀing ta mơ̆ pran jua sa ai rơ̆m bĭt. Anăm pơkah ană phe djuai, kah ană phe phung ôh. Brơi ta thâo ƀuh kơ drơi Yuan ngă kơ ană plơi pla anai ƀôn sang ta, đa čar anai, đa čar adih. Đa ayŏng adơi dŏ pơ Thái, Kampuchia, wơ̆t Việt Nam ăt sai mơ̆n, lŏn ala tơpơngư adih. Tơlơi Yuan plư, Yuan plač anŭn ayŏng adơi met wa ta. Hơep tơlơi hơdră ñu mơđar, tơlơi ñu mčôt mčao anŭn. Brơi abih bang ayŏng adơi tŭ ĕp ƀuh hơdră. Ñu lĕ ană Jrai ƀe ta mơnuih tuyên truyền chống đối nhà nước ñu lĕ. Ih brơi ih ĕp kơsem lăng hơdră ñu pơhiăp, bruă ñu ngă. Tơlơi ñu tuyên truyền, tơlơi sử dụng. Ñu tơlơi ñu kích động, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh mơ̆ kơ iâu ană Yuan, mơ̆ phải lĕ phát động Yuan ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan tŭ lŏn ala ta. Yuan yơh pô ngă kơ ta, Yuan yơh pô čăm ƀing kơ kơdal ta. Brơi abih bang ƀing ta mơ̆ pran jua sa ai rơ̆m bĭt. Ih ƀuh mơ̆ ană Jrai ƀe ta ngă hmam dê ăt sai mơ̆ ñu mă krư̆. Đa ñu mă phak prăk. Đa anŭn ñu buč dê gơ̆ đa brih jrao gơ̆ djai abih yơh dram gơnam ƀơ̆ng. Anŭn anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ñu pơdjai tơlơi chính trị anŭn. Ñu mơnao anŏ ƀăng tơlơi hơgŏm. Ñu ngă ƀai anŭn yơh ƀôn sang ayŏng adơi ta anai ngă lĕ. Ƀu brơi jah hma ôh, ƀu brơi ngă anŭn ôh. Anŭn ƀu ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀơ̆ng. Yơh ƀu ñu brơi ngă công ty. Mơ̆ ih nao công ty tơ anai ngă lĕ, blan hma ih djuh ih. Kơyâo pơtâo ih ñu mă abih yơh. Lĕ anŭn hmam dê ih ñu mă abih yơh. Ñu hơbĭ mơtai dŏ. Ih ƀuh ih tŭ anŭn Yuan miền Bắc, ƀing ñu hơbâo hơbăn ta anai dŏ lŏn ala tơpơngư ta anŭn. Anŭn ñu ngă. Kơyâo ih ñu ngă čuh hơdang. Lĕ anŭn kơyâo yôm hiam ñu mă, chuyển nao pơ Trung Quốc ñu sĭ. Mă pơtâo ih, ñu čư nao tih kông tơnơ ñu mơ̆n, bánh xe công lý ñu mơ̆n. Čư đuaĭ, ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang ih anai ñu ngă. Mčah mă čư, mčah mă lŏn, mčah mă pơtâo, mčah mă ê. Ih ƀuh ñu. Mă añ nao anai anai ngă. Ñu pư̆ ih kơ ƀing anai ih ƀuh yơh. Ñu pư̆ nao ƀĕ ƀing anai ƀôn sang ta, ñu mă kan, yơk kan. Đưm đă ră hlâo djăm tăng ih mơ̆, ih mă ator, mă abao, mă apui mơ̆. Abih bang yơh ƀơi anŭn. Pơ tơ anai anai ngă lĕ. Phun kơyâo prŏng prin ih đa ană triêng, ană tông, ană rai ih črĕ koh abih yơh. Anăm ôh kơ phun yơh anai. Tơlơi anai yơh mơ̆ gơ̆m thơr kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang ta brơi ƀuh klă kơ dră Yuan nao ngă anai. Anai Yuan nao pơrai. Lĕ anŭn ñu kuă pơtâo anai ngă. Anai ñu bồi thường mơ̆ kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang ƀing ta, ƀu hmâo. Ñu nao mčôt, nao mčao tlă nao prăk. Pơlơbuh hĭ met anai, pơpơdjai hĭ met adih. Anŭn pơtlưh hĭ ayŏng adơi ƀing thâo kơhnâo ƀĕ, ƀing bruă ƀĕ. Lĕ anŭn ñu mă kơ ta ană Jrai ƀe ta ƀing thâo ƀĕ hră lớp 8, lớp 9, lớp 10 anŭn. Pơmŭt ƀing ñu ngă công an viên, công an xã, công an huyện. Anai ngă lĕ, krao krê tháng 8 ta. Mơ̆ng Jrai ƀe ta mơ̆ lĕ mă anŭn ta anai ngă. Amĭ điều tra mơ̆ ta, mơ̆ ta, mơ̆ ta yơh ngă kơtang čăm, mơ̆ ta yơh puai, mơ̆ ta yơh ƀôn sang ta. Ƀing ta ƀuh lĕ. Čăm ƀôn sang ta rin dơ̆ng, čăm dơ̆ng ta dơ̆ng. Mơ̆ mă tơlơi arăng plư dơ̆ng, ngă kơ ƀôn sang ta dơ̆ng, kơ ană plơi pla ta dơ̆ng. Ta mĭn ta hmâo tơlơi hrăm anŭn, ta pơtrŭn, nghiên cứu. Arăng lĕ. Nghiên cứu, pơdŏk pơmĭn, kơsem. Anŭn čang hơdip kơ ană plơi pla, anŭn čang kơ ană plơi pla dŏ lui đuaĭ čar anai, nao čar adih. Anŭn ană plơi pla lui tlih ngă bruă ƀơ̆ng đĕ, ta hmâo công ty, tơlơi pơmĭn, brơi kơ ƀôn sang, ƀơi huyện anai, ƀơi xã anai, ƀơi xã anŭn. Anŭn lĕ ngă công ty lĕ. Kơyâo ta lu, ngă công ty gô, Yuan lĕ. Pơ ană Jrai ƀe ta công ty đa, pơ čoh, abih kơ Yuan pơsĭ, ih ƀuh yơh. Djŏp anŭn ta brơi Yuan sŏk sel anŭn tam yơh. Pơ ayŏng adơi met wa, met wa, ayŏng adơi ană plơi pla ta anai lĕ. Ñu pơdư pơhưt anŭn tam, tlă anŭn skai ma túy anŭn tam yơh, thuốc lắc anŭn tam yơh. Tlă anŭn kơ tơpai ih lăk ƀiă anŭn tam, pha anŭn jrao anŭn tam, ƀĕ ƀĕ anŭn tam yơh, dư ngit pơngư anŭn tam yơh, mơnam ƀrư̆ ră anai, ƀrư̆, ƀrư̆, kơdih ƀrư̆ anŭn tam, ngên anŭn tam, ƀai anŭn tam yơh. Pơ kơ mơnam pe anŭn tam, mơki mơnam mơ̆, kơdih mơnam mơ̆. Mă bruă kơ, yua ngă bruă kơ arăng kông kan thâo, duah prăk kăk kơ mơ̆. Wơ̆t hmâo prăk anai ngă, pe dư hơt yơh, mơnam anai pe anai ngă. Lơbet čai yơh, ană ƀu thâo, mô̆ ƀu ƀuh, pơk sang lui, lŏn hma lui. Tơl yơh mơ̆ kơ đuaĭ lui, mĕ ama lui, ayŏng adơi lui, lŏn hma yơh, yơh mơ̆ kơ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ yua kơ Yuan ngă kơ mơi kơ, mơ̆ gơ̆m thơr mơtiah đĭ. Ƀu đa ƀôn sang ayŏng adơi ta, đa ƀing yơh mơneh kơ anŭn yơh ƀing lu yơh pô kăm kăn yơh. Đa lĕ Jrai ta lơham ta năm pe lĕ bị ung thư, bị đoạn cuối, bị ruột thừa đu lum ta yơh. Yuan hyu lĕ kơ ană Jrai ƀe ta ƀing ñu tŭm tram thê lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mơdjai pơrai ƀơi abih laih mă ană Jrai ƀe ană kơđet kơđet ta ñu, ñu ta ôh trŏn ñu. Git gai ană Jrai ƀe ta mơtam, ñu xuyên tạc, ñu kích động ană Jrai ƀe ta mơtam. Lŏn ala ta ngă hĭ anai, ih ƀuh yơh. Pĭt Yuan anai dŏ anŭn ñu năm blơi, ñu năm bồi thường. Ƀu hmâo ôh. Ñu lŏn Quỳnh Hai anŭn, ih ƀuh yua dŏ mơ̆ng ih ruă anŭn, lŏn anŭn ƀu sa čil kăm anŭn, lŏn ala dŏ ngơ ta anŭn. Yua lŏn pơ̆k sang mơi tơ sang mơhŏk mơi. Lŏn hmua mơi pô, wơ̆n mơi pô. Kơ Yuan bồi thường mơ̆ng một đồng một xu ƀu hmâo ôh. Ñu ƀar mơi đánh canh đánh thơ brơi mơi dŏ mơi ƀu ñu dŏ. Hmâo bồi thường ñu đĕt sa thot sa mta ôh. Lu hmua ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀơi anŭn. Pin Yuan trŭn ƀơi anŭn. Pin lĕ ñu lŏn nhà nước. Pin Yuan nhà nước pô anŭn lŏn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo ôh. Ñu lĕ yŭng mă ñu lĕ blah Mi blah Prang ñu lĕ. Ñu lĕ ƀôn sang ta nao iâu Tổ quốc iâu đồng bào ñu lĕ. Ƀing ta hmâo ayŏng adơi, iâu Tổ quốc giết đồng bào ta lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ĕp sem wĕ. Ñu lĕ iâu Tổ quốc iâu đồng bào anŭn ñu lĕ. Đưm đă ră hlâo Bác Hồ kơ lĕ anŭn. Ƀu hĭ anai anai ngă lĕ iâu Tổ quốc giết đồng bào yơh hĭ anai. Ih mĭn sem lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai ŏng anai kia ƀan anai wĭt lĕ Yuan anai. Ƀlŏr lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ăn cơm nói lạ, ăn cháo nói thật, ih ƀuh yơh, Yuan anai anŭn. Đừng nghe những gì cộng sản nói, 2000 ký cộng sản làm. Học lớp 2, khai lớp 9, yơh mă sơ̆n lĕ, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ƀuh ƀôn sang ta, ƀuh hĭ anai ñu mă ƀing. Yơh mơ̆ kơ kăm brơi nao, kơ lĕ nao. Yơh mă tiền kơ đại học ƀơi lah, Đà Nẵng ƀơi lah. Đại học lớp 12 lĕ hrăm đại học tơ̆ng, mơ̆ bằng đàng hoàng mơ̆ wĭt hrăm. Ƀu mă ôh kơ ngă bruă ƀơi huyện ƀơi xã. Mă ƀing grêu lớp 3 anŭn, lớp 2 anŭn, ih ƀuh yơh. Anai ngă lĕ krê lĕ ƀôn sang mơtam yơh. Tơ Covid anŭn ƀing mơ̆ gak ƀu brơi anŭn Yuan anai brơi nao, Jrai ta ngă kiăng mă mơtam yơh. Phak mă gih kơ anai tih mơtam yơh, ƀing grêu, ƀing khôi anŭn, ƀing asâo Yuan anŭn. Ƀơi anŭn, anŭn mơ̆ mdrŏng lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn dŏ mă pơ̆k sang ƀing gơ̆ lĕ dŏ mơ̆ anŭn, đa dŏ mơ̆ djă ƀơi mơ̆ anŭn yơh. Anŭn hmâo tơlơi mĭn, tơlơi tơm hmâo brơi ƀơ̆ng huă đĭ kơ yar, Yuan brơi ƀĕ prăk. Ƀơi sang anŭn anŭn hmâo. Ƀu hmâo mĭn ta. Wơ̆t đĭ dih pơklŏng lăn ta ăt msĕ mơ̆ lĕ ngă hĭ bruă pơ xã, ngă hĭ bruă pơ huyện. Huyện ƀu yơh thu hĭ dih ñu. Xã ƀu yơh mă hĭ dih ñu, kĕ hĭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Ih mŭt đĭ ñu lĕ. Ñu lĕ tui ñu soh yơh. Ih kơdơ̆ng wĭt hăng ih kơdơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ƀôn sang ta lĕ lĕ put abih yơh, ană plơi pla ta. Lĕ hluh Yuan abih. Tơlơi đet lĕ kơ đet, prŏng lĕ kơ pla prŏng. Mtia mplư lĕ kơ ƀing mtia yơh. Lăm lĕ ƀing mơnê rơkơi ƀing dih dơ̆ng. Răm ƀăm abih yơh. Ƀiă sa boh tring yơh, ayŏng adơi ƀôn sang djŏp tring yơh, Yuan nao pơčah, Yuan nao pơrai, Yuan nao pơdjai. Ngă lŏm ta drơi lăn yơh, Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Brơi abih bang ta hmâo pran jua ƀing ih thâo sem ĕp, lĕ anŭn ƀing ih thâo pơmĭn wĭt. Brơi ih lăng lăng kơ lŏn ala lŏn hmua djuh tơi tơlơi Yuan ngă. Yuan čăm piêng, ih ƀuh yơh, ñu ngă hmua mơdê, ih ăt sĕ mơ̆n. Ih ƀu hmâo thun dua thun ih mă lŏn ih nao sĭ, mơtam thuê, mơtam ƀing ih luăt, ƀing mă ƀing hơi, ƀing Mi Vương hơi, ƀing Nguyệt hơi. Abih ƀing ƀơ ngă ƀa, ƀơ sa el sai, sa loại hơi Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ čô čang anai tao, čang ti tao. Gưt sa hră lŏn mơtam yơh ƀing ñu hơi. Ih ƀuh ta hla kơ ñu, ih ƀuh ta prăk kăk ñu, ih ƀuh ih thâo yơh. Mơ̆ Yuan lĕ pô anh em hăng ƀing ih anŭn ih thâo mơtam yơh anŭn. Ƀu djơ̆ anh em ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ hăng lăm anai, hăng rơngiao anai, anh em ayŏng adơi ƀôn lăm ti jăng sat sơkrơi ƀơi čang plơi, čang djai ih, čang prai ih. Ñu pơ ih anai ƀơ̆ng nge ñu hơhur ƀơi lŏn ih dih, ƀơi wơ̆n ih dih, ƀơi dram gơnam ƀơi rơmô ih dih. Čang djai ih dih, ngă mơtlưh pran jua ih, mơtlưh anŏ tơlơi pơmĭn ih, pơdjai ih. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ƀing ta gum gôp sa pran sa jua, ĕp met wa ayŏng adơi ta. Rin rơmon rơpa khăp tơ̆ng ta, djru kring tơ̆ng ta, djru dlăng ba tơ̆ng ta. Ih đăm ƀu ñu ôh. Yuan ƀlŏr ih ƀuh. Mơ̆ tơlơi đaŏ tơ̆ng ăt msĕ mơ̆, ƀing đaŏ ta ăt msĕ mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo thơ, brơi kâo lĕ, brơi kơ abih bang. Mơ̆ tơlơi đaŏ msĕ mơ̆, ñu đaŏ anai mơi brơi ih ƀuh yơh. Anai ñu lĕ lu eo, ƀĕ mơ̆ tlaih ñu lĕ. Anai yơh, ta lĕ rơngot yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ta mơ̆ mơ̆ng đưm đă ră lŏ laih, tơlơi đaŏ ta đăp laih. Mơ̆ Yuan lĕ nao anai mơi brơi, mơ̆ anŭn yơh, mơi brơi rơmô, brơi prăk, brơi mah, brơi ngă, brơi sang, ñăp tam yơh, ƀôn sang nao tơl yŏng tam yơh. Ƀing čơkrơi arăng plư, arăng kĭ abih anăn laih, lĕ abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai kâo thâo grăp hrơi grăp mông, tơ Yuan đuaĭ wĭt lŏn hmua ih djuh ñu kah, anŭn kah, mơi čih mơdơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơ̆ng anai mơi dŏ kơ wơh, dŏ kơ kâo, dŏ eo, dŏ mthơr, brơi kơ arăng kra, arăng čik, arăng đing, brơi mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, tơm đơr, mơ̆ tơlơi rơngiă, mơak mơñai kơ mơnuih ƀôn sang. Tơlơi hơdip mơ̆ čang mơ̆ tơlơi đaŏ. Wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn suaih pral, brơi abih bang ƀing gơ̆ kơhnâo kơhnăk.